Biznis model Canvas je jednostavan i moderan poslovni alat koji vam može biti od koristi bilo da ste deo nekog startupa, malog ili srednjeg preduzeća ili ste u korporaciji. Bilo da ste u početnoj fazi poslovanja, tek pokrećete biznis ili ste u nekoj zreloj fazi, a treba da analizirate poslovanje. Veoma jednostavan i veoma koristan alat. U narednih nekoliko minuta predstavit ću vam koji su to gradivni blokovi biznis modela Canvas i koje su njihove osnovne karakteristike. Ostanite do kraja ovog videa. Moje ime je Vladimir Mladenov i ja sam sertifikovani konsultant za digitalnu transformaciju. Biznis model Canvas, ili na srpskom platno poslovnog modela, konstruisao je švajcarski teoretičar i konsultant Aleksandar Osterwalder. On se sastoji od 9 gradivnih blokova, među kojima obuhvata korisničke segmente, predloge vrednosti, kanale komunikacije, odnose sa kupcima, prihodnu stranu, zatim ključne resurse, ključne aktivnosti, ključne partnere i troškovnu stranu. To su ujedno i 9 gradivnih elementa, ja ću vam ih predstaviti pojedinačno. Oni mogu da se primene apsolutno na svaki biznis u bilo kojoj god fazi da se nalazite. Ono što je osnovno kod poslovnog modela, ukoliko želimo da budemo uspešan, je da bude okrenut ka korisnicima usluga, odnosno kupcima. Tako da je to prvi gradivni blok od kojeg ćemo krenuti. To je ovaj korisnički segment. Tu treba da definišete ko su zapravo vaši kupci i korisnici usluga. To je ujedno i najvažniji početni element vašeg poslovnog modela. Kako ćete ga definisati? Tako što ćete prvo odgovoriti na pitanje ko su vaši kupci, koje su njihove potrebe, koje su njihove želje, gde se nalaze i tako dalje. Možete da definišete nekoliko korisničkih segmenta, čak i poželjno da ih bude nekoliko, a ne samo jedan. Naredni gradivni blok su predlozi vrednosti. Dakle, preskačemo odavde ovde. Predlozi vrednosti su zapravo vaša rešenja, vaši odgovori u proizvodima i uslugama u odnosu na vaše korisničke segmente. Kada ste definisali ko su vaši potencijalni kupci ili trenutni kupci, koje su njihove potrebe, onda radite na predlogu vrednosti za svaki od pojedinačnih korisničkih segmenta da biste zadovoljili te njihove potrebe. Da biste komunicirali između vaših proizvoda i onoga ko su vaši kupci, trebaju vam kanali komunikacije. Kanali komunikacije u smislu kako da dostavljate te proizvode i usluge do kupcima, a i na način na koji sve komunicirate sa kupcima. Na njih se nadovezuju odnosi. Odnosi zapravo predstavljaju vaš ton i način komunikacije i sve ono što čini jedan uspešan odnos između vas i vaših kupaca. Ako obratite pažnju, ova desna strana poslovnog modela čine stvari koje vode u stavku prihodi. Dakle, vaši kupci, proizvodi koje prodate da zadovolje njihove prodaje, odnosi sa kupcima i kanali pomoću kojih komunicirate i dostavljate im tu robu, čini vašu prihodnu stranu. To je sa desne strane ovog modela. Sada idemo na levu stranu modela i tu imamo ključne resurse. Koji su vam to resursi koji su vam neophodni da biste proizveli te proizvode ili usluge i zadovoljili potrebu kupaca. Zatim idemo na ključne aktivnosti. Koje su to aktivnosti koje treba da preduzmete da bi vaš proizvod ili usluga bili uspešni? Na kraju imamo i ključne partnere. Retko koji biznis može da zapravo celu priču oko poslovanja izgura sam. Potrebni su vam neki partneri da bi ta priča bila uspešna. Ključni resursi i ključne aktivnosti uz dodatak ključnih partnera čine levu stranu ovog modela koja je troškovna strana. Kada ste definisali prihode i troškove u vašem poslovnom modelu, poredite ih. Namerno je ova strana veća jer prihodi treba da budu veći od troškova i onda je vaš poslovni model uspešan. Ukoliko su dugoročno gledani troškovi veći od prihoda, znači da vaš poslovni model nije u redu i da treba da se modifikuje. Da biste lakše shvatili primer poslovnog modela Canvas, daću vam jedan konkretan primer, pošto se ja
bavim elektronskom trgovinom, daću vam primjer jedne online prodavnice garderobe, recimo. Krenemo od korisničkih segmenata. Šta ćemo tu da definišemo? Ko su naši kupci? Možemo, na primjer, da napravimo nekoliko buyer persona, nekih tipičnih ciljnih kupaca. To mogu biti definisani ljudi sa demografskim karakteristikama, na primjer, žena, 35 godina iz Beograda i tako dalje, znači neke osnovne demografske karakteristike. Na njih nadograđujemo emocionalnu mapu, da vidimo koje su njene želje, potrebe i tako dalje. I definišemo te buyer persone. Kažem opet, bila bi preporuka da ima recimo 3 do 5 buyer persona, to bi bilo sjajno za početak. Kada smo definisali ko su naši kupci, hajde da vidimo koji su naši predlozi vrednosti. Pošto smo mi, da kažem, online prodavnica garderobe, recimo da deo robe proizvodimo, deo robe uvozimo i onda na osnovu toga šta naši korisnici žele, vidimo da li ćemo proizvesti neku garderobu, neki komad obuće ili odeće ili ćemo uvesti takvu vrstu proizvoda koliko već postoji da bismo zadovoljili njihove potrebe. Onda da vidimo koji su nam kanali, znači recimo kanali distribucije, da li nam treba neka kurirska služba koja će dostavljati robu, da li ćemo mi sami da dostavljamo robu. Zatim kanali preko kojih komuniciramo, da li će to biti naš website, chatbot na websajtu, društvene mreže i tako dalje. Odnose koje ćemo da uspostavimo sa njima, znači da li će da budu nagrađeni stalni kupci, da li ćemo imati neke loyalty programe, da li ćemo kroz društvene mreže da se povezujemo sa njima, da gradimo zajednice i tako dalje. Kada smo sve to definisali otprilike, možemo da procenimo kolika će nam biti prihodna stavka. Sada idemo na onu troškovnu stavku i da vidimo koji su nam to ključni resursi. Šta nam je to neophodno? Za početak, neophodan nam je website, neophodan je materijal, odnosno materijal za te proizvode koje ćemo da pravimo i tako dalje i tako dalje. Zatim, ključne aktivnosti. Koje su to ključne aktivnosti? Naprimjer, da angažujemo agenciju da nam uradi website, da angažujemo ljude koji će da rade prijem porudžbina, slanje porudžbina, da angažujemo, na primjer, agenciju za marketinške aktivnosti i tako dalje. Ključni partneri najpre će biti naši dobavljači od kojih recimo uvozimo ili nabavljamo robu ili, na primjer, dobavljači materijala ukoliko proizvodimo robu. Također, partneri mogu biti i, na primjer, neka poznata lica koja možemo da angažujemo da nam budu brand ambasadori. Također, partneri mogu biti influenceri, partneri mogu biti neke agencije, consulting agencije, marketinške agencije i tako dalje. Znači, sve to mogu biti naši partneri. Troškovi, da vidimo koji su troškovi. Izrade websajte, nabavke materijala, izrade materijala, ljudstva, naših partnera i tako dalje. I sve to popišemo u troškovnu stranu i uporedimo ih sa prihodima. Na ovaj sjajni alat nadovezuje se još jedan alat koji ću vam objasniti u narednom videu, a on se naziva Canvas predloga vrednosti ili platno predloga vrednosti i on sublimira ova dva elementa, korisničke segmente i predloge vrednosti, tako da ispratite obavezno i taj video jer se nadovezuje na ovaj i oba ova poslovna alata su veoma korisna ukoliko se koriste zajedno. U čemu je zapravo svrha ovog modela? Prvo vidite, veoma je jednostavan i veoma je moderan. I to je njegova osnovna prednost. Neko ko nije završavao poslovne škole i ko nema možda mnogo iskustva u biznisu, također može da napravi ovaj model. Znači, bukvalno svako ko se bavi nekim biznisom, preduzetnik, vlasnik malog preduzeća, može da napravi ovaj model. Ne treba vam u početku, makar kada razmišljate još, razmatrate neke ideje, ne treba vam detaljni biznis planovi. Dovoljno vam je ovo da već otprilike steknete neku širu sliku. Također, ovaj model je promenljiv. To je zapravo njegov kvalitet. I sam Osterwalder koji je kreirao ovaj alat, kaže da on treba da bude istaknut na nekom vidnom mjestu u firmi i da treba da koristite stikere, da lepite neke vaše aktivnosti po modelu i kako prolazite pored tog modela, kako vam nove ideje padaju na pamet, vi samo dodajete nove stikere, odlepljujete stare i tako dalje. Dakle, model je promenljiv. A zašto je promenljiv? Zato što i poslovno okruženje je promenljivo, i vaši konkurenti su promenljivi, na kraju krajeva i vaši kupci su promenljivi. Zašto vaš poslovni model ne bi bio promenljiv? Nadam se da vam je ovo bilo korisno. Pogledajte obavezno video i o platnu predloga vrednosti.
Probajte, primenite ovaj model, zapanjit ćete se kada vidite neke rezultate i ishode. To je neka moja česta reakcija koju viđam sa ljudima sa kojima radim kao konsultant. Nadam se da vam je bilo korisno, pretplatite se na ovaj kanal, a mi se vidimo u nekom narednom gledanju.